Phobia Masters, Phobia Masters. Nyɛmimɛi, miiba manye. Atsɛɔ mi Samuel Adote Johnson. Mitswa Accra Hearts of Oak kɛjɛ 89 kɛbashi 95. Ni mishi kɛtee ablotsiri, miyatswa yɛ Belgium, ni mikɛba Turkey. Mitswa national team lɛ hu kɛjɛ 91 kɛbashi 2000. Ni mi nickname ni akɛtsɛɔ mi ji Foyo. Ni miya kɛ no lɛ, ni mitsɛ nɛɛ mɔ fɛɛ mɔ le. Bɛ mijɛ ablotsiri ni miba dɔŋ ku ko. Ni nɛkɛ ku nɛɛ ni miba, mi lɛ mitsɛ na akɛ ablotsiri eba Ga. Ni ku lɛ gbɛi ji Star Life. Ni bianɛ tɔɔ nɛɛ, ŋmlɛtswaa nɛɛ mli lɛ, amɛkɛ us ebafee ekome bɔ ni afee ni club lɛ aya ŋwɛi. Ni ŋmlɛtswaa nɛɛ mli lɛ, amɛfee ku kome ko. Ni nɔ ni amɛna yɛ ku lɛ mli ji Phobia Assure. Ni nɛkɛ Phobia Assure nɛɛ, miikpa nyɛmimɛi fɛɛ ni tswaa Accra Hearts of Oak, aloo nyɛmimɛi fɛɛ, supporters lɛ fɛɛ ni yɔɔ Accra Hearts of Oak, ni amɛkɛ amɛyi adɔŋ nɛkɛ Phobia Assure nɛɛ. Ejaakɛ nibii kpakpai yɛ mli ni ebaawa amɛ, ni ebaawa club lɛ hu. Club lɛ baana gbɛ ni amɛhe players kpakpai ni amɛtaoɔ ni amɛ, because be fɛɛ be ni amɛbaa subscribe, aloo be fɛɛ be ni amɛkɛ amɛhe baawo nɛkɛ nii nɛɛ mli lɛ, club lɛ, lɛ hu yɛ sɛɛnamɔ ni ebaana gbɛ ni ehe players ni etaoɔ ni ehe. Ni ebaana gbɛ lɛ hu ni African Cup lɛ ni nyɛwo eko etsɛ, ni nyɛwo eko. Ejaakɛ nyɛbaawo league lɛ ni nyɛwo nɛkɛ African Cup nɛɛ. Hewɔ miibi Hearts bii fɛɛ, dani mikɛ nibii lɛ baaŋmɛ gbɛ nɔ, miibi Hearts bii fɛɛ ni amɛkɛ amɛhe adɔŋ nɛkɛ ku nɛɛ, ni ji Phobia Assure nɛɛ. Ni maha nyɛ nibii ni yɔɔ nɛkɛ Phobia Assure nɛɛ mli, ni ebaawa bo kɛ oweku, ni ebaawa bo kɛ obii, ni ebaawa bo, ebaawa club lɛ hu. Hewɔ be ni ona miishɛɛ yɛ shia, ona miishɛɛ yɛ club lɛ mli, ni nɔ fɛɛ nɔ baaye eha wɔ, ebaaye ebua wɔ fɛɛ. Eko ji Child Education Plan, ni ji gbekɛ obii askul nɔyaa e plan. Ni akɛɛ kɛ oyɛ jio, kɛ okɛɛ odɔŋ nɛkɛ ku nɛɛ, ni bo okɛɛ owo shishi lɛ, ni obahi aflaŋaa hu shishi lɛ, ni ji Phobia Assure nɛɛ shishi lɛ. Kɛ oyɛ jio, obɛ jio, obii baanyɛ ni eya skul. Bei pii lɛ, kɛ wɔtsɔ wɔnyɛmɛi aloo wɔtsɛmɛi tsɔ amɛsɛɛ pɛ, kɛ wɔbii askul efite, bɛ amɛnyiɛ, bɛ amɛtsɔ mɔ ko bɔlɛ. Phobia Assure kɛɛ okɛ oya ba join lɛ, obadɔŋ lɛ, ni okɛ oya bakpasa lɛ. Ni kɛ okɛ oya bakpasa lɛ, ebaawa bo, ni wɔsɛɛ kɛ obɛ po lɛ, obii baanyɛ ni amɛtsa amɛskul nɔ. Amɛyɛ ekoŋŋ ni wɔkɛɛ Home Call, Phobia Home Call Plan. Phobia Home Call Plan lɛ hu ji akɛ mɛni? Bei pii lɛ kɛ wɔ mɔ ko gbo pɛ, wɔmami aloo wɔmɛi ni, mɛi fɛɛ ni okɛ amɛgbɛi baawo nɛkɛ nii nɛɛ Phobia Plan nɛɛ mli lɛ, kɛ eko je mli lɛ, obɛ naagba. Ejaakɛ bei pii kɛji nɛkɛ nɔ ko ba wɔgbɛ nɔ pɛ, bɛ wɔkɛ wɔniji eshwie wɔyi kɛ. Jeee mɔ ni egbo lɛ efo wɔfoɔ. Shi wɔmiifo mɛi ni baaba yara shishi. Gbɛ nɔ ni wɔbaatsɔ ni wɔbaaha ni nakai mɛi wɔkwɛ amɛnɔ. No hewɔ nɛkɛ yaafo nɛɛ baa wɔnɔ. Phobia Assure kɛɛ mikɛɛ bo akɛ, ŋmlɛtswaa nɛɛ mli lɛ, nakai hegbɛ fɛɛ, kɛ okɛɛ oba dɔŋ lɛ, ni bo diɛŋtsɛ obaana sɛɛnamɔ ni yɔɔ nɛkɛ hegbɛ nɛɛ fɛɛ mli. Amɛyɛ ekoŋŋ ni atsɛɔ lɛ akɛ Phobia UPP. Ni nɛkɛ Phobia UPP nɛɛ, no hu ji mɛni? Je lɛ mli lɛ, nibii pii, saji pii yɛ gbɔmɔ adesa wala shihilɛ mli. Onyiɛ nɔ, hela ko baanyɛ abatswa bo ojo, okumɔ kɛshwie shi. Onyiɛ nɔ, hela ko baanyɛ abatswa bo ojo, abaakɛɛ cancer. Oya baaya biɛ nɛɛ nɔ, be ni obaana nɔ ko ebato ogbɔmɔtso lɛ, egbɔjɔ bo kwraa. Phobia Assure kɛɛ mikɛɛ bo akɛ, nɛkɛ Phobia UPP nɛɛ, ebaawa bo, ni ebaaha ni kɛ oyɛ nakai haomɔ mli po lɛ, ebaa support bo, bɔ ni afee ni onyɛ ohi shi kɛtsɛ yɛ je lɛ mli. Agbɛnɛ amɛyɛ ekoŋŋ ni atsɛɔ lɛ Phobia Wealth Master Plan. Ekɛɛ Phobia Wealth Master Plan. No hu ji mɛni? Phobia Wealth Master Plan lɛ ji mɛni? No ji Nɔ ko ni otaoɔ ni ofee, ni oto oyi akɛ oo, kɛ migbe skul naa, migbe skul naa, miitsu nii fioo, fioo, fioo. Shi minitsumɔ ni mitaoɔ matsu, miyɛ project ko ni mitaoɔ mafee, wɔsɛɛ ko, ni mi hu matsɔ CEO. Nakai project lɛ, okɛ nɔ ko fioo, fioo, fioo baato. Ni kɛji okɛto, ni okɛbagbo nɛkɛ Phobia Assure nɛɛ mli lɛ, nakai nii lɛ, kɛji be lɛ shɛ ni ona akɛ oo, eshɛ he ni be ni, eshɛ he ni bɔ ni manyɛ mate shi ni matsu nɛkɛ nitsumɔ nɛɛ, kɛ oba ni obana kuu lɛ, akɛ nakai hewalɛ baaha bo bɔ ni afee, aloo nakai shika baaha bo bɔ ni afee ni oyiŋtoo ni onyiɛ, oyiŋtoo kpakpai ni onyiɛ fɛɛ, wɔsɛɛ enyɛ eba mli. Hewɔ miikpa nyɛmimɛi fɛɛ fai, Hearts supporters fɛɛ fai, akɛ amɛbɔ mɔdɛŋ ni amɛkɛ amɛhe awo nɛkɛ Phobia Assure nɛɛ mli, Phobia Assure nɛɛ mli, bɔ ni afee ni wɔsɛɛ amɛweku kɛ Phobia team lɛ diɛŋtsɛ anyɛ adamɔ shi. Kɛ amɛkɛ amɛhe wo mli lɛ, jeee namɛi pɛ amɛna, shi nɔ fɛɛ, kɛ amɛyi billion bahɔ mli lɛ, team lɛ hu baana esɛɛ pii. Ni wɔbaahe players kpakpai ni wɔtaoɔ wɔhe. Ni wɔbaanyɛ wɔwo African Cup lɛ ekoŋŋ. Wɔnyɛɛɛ wɔwo league nɛɛ fe afii abɔ nɛ. Kɛji nyɛkɛ nyɛhe dɔŋ nɛkɛ kuu nɛɛ, ni nyɛ fɛɛ nyɛkɛ nyɛhe wo mli, miikɛɛ nyɛ akɛ club lɛ baana shika, ni wɔbaahe, ni wɔ fɛɛ wɔbaanyɛ wɔbi sane akɛ mɛni wɔbaanyɛ ahe mɛnɛ, because wɔle akɛ shika yɛ ni abaanyɛ ahe nakai gbɔmɛi fɛɛ. Wɔnyɛɛɛ wɔkɛ wɔhe awo mli, ni wɔsɛɛ wɔweku kɛ wɔ team ni wɔsumɔɔ fɛɛ baanyɛ ena miishɛɛ. Nyɔŋmɔ ajɔɔ mɔ fɛɛ. Bye bye.